Olá, telespetadores, imi hotu di'ak ka lae? Espera imi-nia fatin iha kondisaun ne'ebé mak saudavel. Hamutuk fila fali ho ha'u, Imelda Jerónimo, iha programa Feto iha Karreira. Di'ak telespetadores, iha epizódiu ohin loron, ita sei bá konversa hamutuk ho feto potensiál ida, ne'ebé sei sharing mai ita kona-ba ninia esperiénsia durante nia hala'o nia estudu, nia karreira i no mós kona-ba nia família. Imi kuriozu hakarak atu hatene sé mak nia? Mai ita bá akompaña lai nia profile badak tuirmai. Dulce Martins da Silva, oan husi Orlando da Silva no Maria Alcina Martins. Moris iha Talimoro, Ermera, no agora sai hanesan dosente permanente iha Departamentu Komunikasaun Sosiál, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Nia mós servisu hanesan peskizadora iha Sentru ba Dame no Focal Point iha Human Rights Center, ne'ebé hatudu nia komitmentu boot ba dame, justisa no direitus umanus iha Timor-Leste. Iha área akadémika, nia iha viajen edukasaun ne'ebé estraordináriu. Nia hetan grau lisensiatura iha Komunikasaun Sosiál, Publisidade no Propaganda iha nasaun Brazíl. La to'o de'it iha ne'e, Dulce mós kontinua grau mestradu no doutoramentu iha Waseda University, Japaun, iha área Social Science, International Cooperation no Peace Building. Ida-ne'e hatudu katak nia mak ema ne'ebé terus buka koñesimentu atu bele fó kontribuisaun di'ak liu ba sosiedade. La'ós de'it iha edukasaun, maibé nia mós iha esperiénsia profisionál barak, liuhusi servisu ho UNFPA, Governu Timor-Leste no média sira. Nia kontribui iha dezenvolvimentu estratéjia komunikasaun, jornalizmu investigativu, no promosaun informasaun ne'ebé konstrutivu ba povu. Iha peskiza no publikasaun sira, Dulce foka ba papél média iha dame no konflitu, igualdade jéneru, liberdade espresaun, dezenvolvimentu feto rurál, no edukasaun labarik sira iha Timor-Leste. Husi servisu, estudu no esperiénsia ne'ebé iha, Dulce sai hanesan inspirasaun ba joven sira, liuliu ba feto maluk Timor sira atu nafatin estudu no luta ba futuru ne'ebé di'ak liu. Di'ak telespetadores, hanesan ohin ita akompaña ona profile badak husi Mana Dulce, no agora daudaun ha'u hamutuk diretamente ona ho Mana Dulce. Olá, bondia Mana, di'ak ka lae? Bondia, di'ak ka lae. Bondia ba ekipa hotu, bondia ba telespetadór sira hotu. Di'ak Mana, em primeiru, antes ita atu ko'alia kle'an kona-ba Mana estudu no mós Mana nia karreira, ha'u hakarak Mana atu introdús uluk mai ha'u no mai telespetadores sira, Mana nia naran kompletu saida, Mana agora hala'o knaar nu'udar saida, i no mós mai husi munisípiu ne'ebé. Oke. Di'ak, ha'u-nia naran Dulce Martins da Silva. Entaun, ha'u mai husi munisípiu Bobonaro i Ermera. Agora daudaun iha Dili, halo profisaun hanesan dosente iha Fakuldade Siénsias Sosiais, iha Universidade Nasionál Timor-Leste. Oke, di'ak Mana. Ha'u hakarak Mana atu fahe uluk mai ha'u no mós ba telespetadores sira, Mana uluk kontinua, Mana hahú eskola ensinu báziku to'o iha nivel universitáriu no eskola iha ne'ebé, no esperiénsia saida de'it mak durante Mana hetan, durante Mana hala'o Mana nia estudu. Sin. Ha'u sente naruk uitoan, maibé ha'u tenta atu halo badak. Ha'u eskola husi primária iha eskola Bairru Pité, eskola basic clínica ne'e. Entaun, iha SD primeiru anu to'o sestu anu iha ne'ebá. Depois iha SMP iha ensinu pré-sekundáriu 4 iha Fatumeta, entaun tinan ida iha ne'ebá primeiru anu, depois ita iha krize 99, entaun ami para eskola, depois ami eskola ita-nian loke fali depois de independénsia, iha Paulo VI, ami iha Paulo VI durante um ano, ami eskola língua de'it, inglés ou português, depois kontinua ba pré-sekundáriu segundu anu, terseiru anu. Hafoin ida-ne'e, ha'u kontinua fali ba Koléjiu São José, Balide, husi primeiru anu to'o terseiru anu, iha ne'ebá, i husi ne'ebá termina tiha, para tinan ida, hanoin buka osan lai atu kontinua universidade. Entaun, servisu hamutuk ho Casa Produção Audiovisual Taibesi. Ami halo Istória ba Futuru, hanoin ba sira ne'ebé mak toman iha tempu ne'ebá, be hanoin kona hela kona-ba istória ba futuru, povu nia matenek. Entaun ha'u-nia área mak ida sempre peskiza asuntu lokál sira, depois halo produsaun ba televizaun. Entaun, script writer, entaun, ho produsaun. Hotu tiha ida-ne'e, bá fali ba kontinua eskola iha Brazil, tinan haat, sai lisensiadu iha komunikasaun sosiál, iha publisidade propaganda. Entaun, iha nafatin iha Fakuldade de Siénsias Sosiais nia okos. Hotu tiha maka, hotu tiha fila mai Dili, kontinua servisu balu ho kaza produsaun nafatin, depois ho United Nations Population Fund, ne'e mak hanesan UNFPA, hanesan konsultór komunikasaun ba sira. Hotu tiha mak kontinua fali ha'u-nia mestradu. Mas depois de harii família, bá fali mestradu. Entaun mestradu iha Japaun, iha Tókiu, Universidade Waseda. Entaun ha'u tenta atu haree mídia ho área espesífiku ruma, hanesan komunikasaun área espesífika ruma. Ne'e mak halai liu ba konstrusaun pás, ka ita bolu peace building. Entaun mídia nia papél ba peace building. Hotu tiha ita mai fali, tama COVID, entaun ha'u pauza uitoan, fokus fali ba família, foin mak fila fali iha 2023 ne'e, bá foti fali doutoramentu, iha nafatin iha Universidade Waseda, kontinua fali iha parte liña peskiza hanesan de'it, konstrusaun pás, haree ba mídia, maibé desta vez fokus fali ba problema iha perbatasan ka iha ita-nia fronteira Indonézia ho Timor-Leste. Haree ba problema sosiais sira mós. Oinsá mídia haree ba problema sosiais. Entaun, ida-ne'e mak ha'u-nia lala'ok estudu. To'o iha ne'e, foin hotu iha abríl tinan, iha marsu dia 25, graduasaun. Abríl ha'u iha ne'e ona. Kontinua hanorin iha universidade. Oke, di'ak, hanesan ohin mana ko'alia, mana hasai lisensiatura iha área komunikasaun sosiál. Mana bele fahe took mai ha'u no ba telespetadór sira razaun tanba saida mak mana hili área refere. I no mós karik husi mana nia lisensiatura, mestradu i no mós doutoramentu. Entre tolu ne'e iha ligasaun ka lae ba mana nia karreira agora? Sin, primeiru ha'u tanba uluk iha, ha'u ema ida ke gosta lee, kuriozidade, gosta lee. Depois hanesan uluk ami iha eskola Colégio São José Balide, ami iha parte ita bolu be jornalizmu parede. Entaun ami sempre hakerek buat ruma, taka iha parede ba ami-nia korredór sira para estudante sira lee. Entaun poezia ka ou informasaun badak ka, entaun iha ne'ebá komesa aprende hakerek uitoan. Hotu tiha mak tama fali ba ami kooperasaun, ami-nia eskola kooperasaun fali STL, ami fó pájina rua ami hakerek. Entaun ha'u tama iha jornalista ba hakerek konteúdu. Entaun foku liu ba pájina portugés. Momentu ba mós problemas sosiais, foku ba iha ne'e. Ida-ne'e mak motiva ha'u atu oinsá kontinua iha komunikasaun. Mai tiha iha kaza produsaun audiovizuál, nafatin iha área ida-ne'e. Entaun, ha'u uluk ne'e hanoin isi sama se hanoin hakarak foti psikolojia. Tanba uluk ha'u nafatin, ha'u iha kolega madre, pare sira barak, tuir atividade kegiatan igreja, ha'u hanoin psikolojia ne'e di'ak ita hanorin ema labele hanoin barak, buat ne'e. Entaun, ha'u iha ne'ebá, maibé depois ha'u foti tiha gostu ida, hakerek no halo buat produsaun ne'e. Entaun, ha'u tenta atu liga fali psikolojia ho komunikasaun. Psikolojia, komunikasaun. Maibé, momentu ba ami tese iha Brazil, ha'u iha opsaun barak, ha'u tau iha ne'ebá, i sira fó opsaun hili tolu. Psikolojia, komunikasaun la liu ida, entaun liu mak be komunikasaun sosiál, abilitasaun i publisidade propaganda, sin. Ida-ne'e mak halo ha'u tama iha área ida-ne'e, sin. Oke, di'ak mana. Entaun iha motivasaun, oinsá hanesan ita haree iha ita-nia rai, iha feto barak mak la iha hanoin atu hakarak atu kontinua lisensiatura, kontinua ba iha mestradu, no mós ba iha doutoramentu. Iha motivasaun oinsá mak dudu mana hodi hakarak ha'u tenke kontinua ha'u-nia mestradu i no mós doutoramentu? Ha'u hanoin, ida fali ita-nia be hakarak, ema dehan hakarak ne'e mak sai pontu forte ba ita atu foti desizaun ruma. Entaun, iha portugés ita dehan querer é poder. Entaun, kuandu ita hakarak, pasti ita bele. Ne'e mak be motiva ha'u. Maibé, hanesan ida fali mós tanba Hanesan ha'u-nia destinu ida be durante mai ne'e mak sempre hasoru ho kolega, ema sira besik ha'u ne'e, sempre halai ba iha área akadémiku, depois hakarak aprende, hakarak hanesan deskobre buat foun sira. Entaun, ida-ne'e mak hanesan motiva hanesan ita la sente, buat sira-ne'e konstrui ita-nia dezenvolvimentu ba ita-nia an, halo ita hakarak hatene liután, haree kolega sira halo, ita mós hakarak halo. Entaun, depois de servisu iha UNFPA, ba konsultan, kolega sira balu mós hatene ona dehan ha'u iha área komunikasaun sosiál, entaun Departamentu Komunikasaun Sosiál loke, iha ita-nia señór Manel Braz, profesór Manel Braz, nia ho kolega balun kontaktu ha'u atu mai hanorin iha UNTL, mana bele fó tempu uitoan, hanorin parte de tempu ka lae. Entaun, ha'u hanorin tiha, depois ha'u foin halo deskobrimentu dehan ha'u presiza espesialidade ruma. La'ós além de, baibain ha'u iha parte produsaun, hanesan produsaun ba televizaun, rádiu, ho multimídia. Ha'u-nia mata kuliah hanorin. Mas depois ha'u hanoin ha'u tenke kontinua. Ne'e mak ha'u foti desizaun, teste fali bolsa estudu. Ne'e mak hetan bolsa estudu husi JICA nian, hodi ba iha mestradu iha Japaun. Oke, di'ak mana, ha'u hakarak mana atu esplika klaru took mai ha'u no mós ba telespetadór sira, área mestradu ne'ebé mana foti ba, i no mós karik bele mana esplika hotu oinsá prosesu kontinuasaun ba foti área iha doutoramentu nian. Sin. Normalmente iha UNTL ka iha universidade sira seluk ne'e, iha hanesan avizu ba fó-hatene estudante ka profesór sira ne'ebé mak hakarak kontinua estudu ba mestradu, entaun iha informasaun bolsas. Entaun iha UNTL ami oferese iha bolsa barak tebes, Portugal, iha Austrália, no mós iha fatin hotu-hotu, inklui Koreia ho Japaun. Entaun iha ne'ebá iha kolega dehan fó-hatete mana be iha bolsa Japaun nian, se karik hakarak aplika, bele aplika. Entaun, ha'u ho be ánimu ne'e, naran koko, koko. Maibé, wainhira koko, ita tenke hatene prepara ita-nia propozál, buat sira-ne'e. Entaun, momentu ne'e ha'u hanoin liu mak ema vulneravel sira feto ho labarik. Entaun, ha'u-nia propozál peskiza ba, peskiza ne'e foku liu ba asuntu sosiál ida-ne'e. Hotu tiha mak be ha'u mós hatama ha'u-nia esperiénsia. Entaun iha propozál ne'e husu ita atu hatama ita-nia esperiénsia hakerek ruma. Entaun ha'u tau de'it lista sira be feature iha televizaun sira prodús ne'e. Hanesan, sira, papél artes marsiais ba dezenvolvimentu. Entaun ha'u haree konflitu arte marsiais ho arte marsiais hanesan desportu. Ne'e ha'u-nia feature ida, depois feature kona-ba bee moos, agrikultura, ho feto, problema feto nian. Entre sira-ne'e hotu, profesór entrevista ha'u atu hetan bolsa ne'e, nia haree liu cocok liu mak ida arte marsiais ho desportu ka konflitu ida-ne'e. Ida-ne'e mak sai tiha ha'u-nia peskiza ba mestradu nian ne'e, fokus liu ba mídia ho konflitu arte marsiais, no mós arte marsiais ba dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak sai ha'u-nia peskiza mestradu nian. Oinsá ho doutoramentu nian? Agora doutoramentu fila fali mai, doutoramentu ne'e buat difisil uitoan tanba ita tenke kria buat ne'ebé foun, ne'ebé mak ema hotu bele aplika ba fali. La'ós ba Timor de'it, ba nasaun balu bele aplika ita-nia hanoin ida-ne'e, ita-nia ideia ida-ne'e. Entaun, ha'u fokus fali ba haree ba ita-nia área rurál, por ezemplu, oinsá mídia nia papél atu eduka ema. Iha parte ida-ne'e, ita haree liu ba iha hanesan ita-nia border, ita-nia perbatasan ka ita-nia fronteira ne'e, iha, mezmu ke ita iha etnia barak, maibé ita moris hakmatek nafatin. Karik iha problema ida rua, ki'ikoan ida rua, maibé ita konsege nafatin. Entaun, ha'u haree fali husi ángulu mídia nian. Oinsá mídia nia papél atu halo estabelesimentu ida-ne'e. Entaun, iha mekanizmu barak mak ita-nia kolega jornalista sira iha fronteira halo. Hanesan uza língua materna atu halo influénsia ba komunidade sira, mas mezmu ke ita iha hanesan materiál husi nasionál, por ezemplu, ho língua nasionál ka língua portugés, nafatin tama iha rádiu komunitáriu sira, sira halo sosializasaun iha língua lokál sira. Ne'e mós iha parte Indonézia mós hanesan. Entaun, ida-ne'e sai modelu ida ne'ebé mak ha'u tenta atu liga ho teoria, ho prátika iha ne'e, atu sai fali oinsá problema border ka problema fronteira ne'e, ita bele fó sujestaun atu servisu hamutuk entre etnia sira. Entaun, problema sira-ne'e la loos de'it iha Timor, maibé hanesan iha fronteira sira Southeast Asia country, hanesan nasaun sira iha Southeast Asia ne'e, Cambodia, Myanmar, ho nasaun sira viziñu. Depois hanesan iha Áfrika, mós iha etnia barak. Entaun, etnia sira-ne'e mak kuandu iha diferensa ne'e, sira bele kria konflitu. Entaun, ho ida-ne'e mak ha'u fokus liu ba área oinsá mantein konstrusaun pás iha mídia. Oke, di'ak. Entaun tuirmai ne'e haree ne'e oinsá mídia bele kontribui ba ita-nia nasaun Timor-Leste? Ha'u hanoin durante ne'e mídia kontribui barak ona. Ita hatene katak ita-nia nasaun ida-ne'e ita ko'alia língua barak tebes. Ne'e mak hanesan ita língua haat prinsipál iha sidade, hanesan Tetun, Portugés, Inglés, Indonézia, ita iha. Maibé iha ita-nia rejiaun sira iha língua lokál barak. Entaun, ida-ne'e, saida mak atu halo ita unifika ita, mídia. Entaun, mídia fó hato'o informasaun ne'ebé mak tenke ser ba dalan ida ne'ebé mak ita hanoin ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun, ou tantu ita-nia rejionál, hanesan munisipalidade sira, ita-nia munisípiu sira. Ida-ne'e sai hanesan, durante ne'e mídia halo ona nia papél di'ak tebes, transforma informasaun sira ne'ebé husi kapitál ba lokál, ho papél ida hanesan ohin ha'u esplika tiha ona ne'e. Maibé nafatin ita sei iha difikuldade barak hanesan. Ida-ne'e husi parte ita-nia di'ak durante ita independénsia to'o mai agora. Konflitu menus, entaun ida-ne'e mídia nia papél mós ajuda ona iha ne'e maka'as, maibé ita mós iha difikuldade, ha'u hanoin imi hotu servisu iha área mídia, imi hatene katak ita iha ekipamentu, ohin loron dijitalizasaun, ekipamentus, formasaun, koñesimentu, buat sira-ne'e tenke integradu para hodi ita bele dezenvolve ida-ne'e di'ak liután. Sin. Oke, di'ak mana, hanesan ohin mana esplika kona-ba tema ne'ebé mana hili ba iha mana nia doutoramentu nian ne'e. Ha'u hakarak mana atu esplika took esperiénsia durante mana hala'o mana nia peskiza i depois peskiza ida ne'ebé mak mana sente orgullu liu ne'e iha parte ida ne'ebé? Peskiza barak ne'ebé mak ha'u halo ona, entaun durante ne'e ha'u halo iha, tanba ami iha UNTL, ami mós iha estudu de pás, ne'e mak estudu ami-nia Peace Center, ami bolu iha ne'ebá, labarik sira to'o bolu Peace Center, iha kampus sosiál. Entaun, iha ne'ebá ami akumula labarik sira hotu ne'ebé mak iha interese ba problema sosiais sira. Entaun, entaun problemas kona-ba agrikultór, oinsá motiva labarik joven agrikultór sira atu iha área ida-ne'e, labele husik ema ferik-katuas sira. Entaun, ami iha klube, iha okos ne'e barbarak, ou ba pás konstrusaun, feto jéneru, língua, oinsá ita promove ita-nia língua lokál sira. Entaun, iha setór, iha klub sira ne'ebé mak ami halo iha Peace Center, ha'u nafatin suporta joven sira atu nafatin fó sira-nia kontribuisaun iha kada área ba, entaun ami nafatin akumula. Maibé peskiza sira mak ha'u halo barak liu ne'e, fokus liu ba pás ho konflitu, no mós problema sosiais sira. No iha peskiza sira-ne'e aprezenta mós iha konferénsia internasionál sira. Ita aprezenta Timor nia modelu, oinsá ita rezolve ne'e ba ita-nia kolega sira internasionál sira. Entaun sira bele aprende fali, karik ita-nian ne'e bele sai modelu ba sira, sira bele uza. Entaun, iha ne'e konflitu arte marsiais ne'e ida, depois kona-ba oinsá rezolve problema saúde públiku, hanesan koronavírus iha perbatasan, entaun ha'u halo artigu ida mós hakerek kona-ba ida-ne'e, no mós iha tan jéneru, oinsá labarik sira kaben sedu iha área rurál sira, oinsá ne'e mós liga nafatin ba pás ho dame, tanba pás ho konflitu, tanba wainhira sira kaben sedu, sira preparadu, entaun konflitu iha uma laran mosu. Entaun, iha ne'e ha'u mós haree angle ida-ne'e, oinsá mídia nia papél atu eduka, fó motivasaun ba joven sira ne'ebé mak iha kaben sira tanba ita iha númeru aas, entaun ida-ne'e sai ha'u-nia foku ida, foku ba iha área rurál iha perbatasan. No mós ita iha tan HIV, kona-ba moras infesiozu ida saúde públiku nian. Ne'e oinsá mídia nia papél haree ba diseminasaun moras. Entaun ida-ne'e ha'u hanoin barak loos, mas ida sira ne'ebé ha'u lembra, ida ne'ebé mak di'ak durante ne'e ha'u halo mak ne'e, ne'ebé mak lori ba aprezenta iha konferénsia internasionál sira. Ha'u hanoin mak ne'e de'it ona karik. Oke, di'ak. Hanesan ohin mana esplika kona-ba peskiza konflitu ne'ebé mak mana haree ona. Tuir mana nia hanoin no tuir mana nia haree ne'e, ita presiza maneira ou ita presiza saida hodi rezolve problema hirak ne'ebé hanesan ohin mana dehan kaben sedu, depois balun hetan moras HIV, tuir mana nia haree ne'e, buat saida mak ita presiza halo hodi prevene buat hirak ne'e? Na verdade, buat ne'e asuntu integradu, ida ne'e memang ita tenke haree husi parte hotu. Maibé hanesan husi parte mídia nian, informasaun ne'e mak tenke klaru hato'o ba komunidade sira. No mós ita labele sente katak ne'e tabu, ka ita dehan ida-ne'e ita labele ko'alia tanba ita ne'e katóliku, ita moris ho ema ida de'it, ida-ne'e dala ruma sai dezafiu ba ita-nia rain, liuliu ita iha 90 e tal por cento be relijiaun katóliku. Maibé edukasaun kontinua iha mídia ne'e ajuda atu joven sira mós komprende no informasaun klaru. Ne'ebé mak ita labele taka, se ita ko'alia buat ida, ita temi fali buat ida atu esplika, ne'e. Entaun, ida-ne'e informasaun tenke klaru. Husi parte, no mós iha komunidade, por ezemplu, iha perbatasan ka iha fronteira ne'e, ita-nia komunidade sira ko'alia língua oioin loos, iha, ne'e, iha Baikenu, iha be, iha Bunak, iha be Tetun Terik, entaun iha Indonézia, entaun sira-ne'e halo sira informasaun ne'ebé ita hato'o terminolojia da saúde nian ne'e diferente ne'e, atu sira kapta. Komprende. Sin. Entaun, husi ne'e ha'u-nia hanoin ne'e, ita uza nafatin mídia, pesoál sira ekspertu iha área ne'e, nafatin atu tenta atu uza linguajen ne'ebé komunidade uza. Sin. Hanesan linguajen laboratóriu nian, ka linguajen akadémiku nian, ita uza ba kotuk. Mas kuandu iha produsaun mídia, ita tenke buka linguajen simples. Depois, ida mós ita formasaun ba ita-nia jornalista sira, ita-nia anchor ka pembawa acara sira, ita-nia aprezentadór sira mós tenke iha hanoin luan kona-ba asuntu espesiál sira hanesan ne'e. Hanesan kaben sedu ka ou moras saúde públiku nian hanesan moras infesiozu hanesan. Iha ita-nia perbatasan, ita iha, além de HIV, ita mós iha rabies, ita iha tan moras sira seluk, hanesan COVID-19, no mós ita iha moras sira hanesan TBC, buat barak. Ida-ne'e mak hanesan ha'u-nia sujestaun atu ba oin ita. Oke, di'ak. Ita fila fali ba tema ohin mana esplika ona iha primeiru. Kona-ba arte marsiál i no mós gender issues ita bele dehan. Ita iha parte barak loos mana bele lee. Razaun ida ne'ebé mak halo mana hodi hakarak atu hili tema refere ne'e tanba sá? Kona-ba arte marsiais, ita hatene katak populasaun ita-nian ne'e maioria joven, ne'e, 60% e tal, ne'e, ne'e joven. Entaun, ita-nia futuru nasaun ne'e iha sira-nia liman. Agora se ita lakohi foku, ita lakohi haree ba sira, entaun tinan 10 mai tan, tinan 20 mai tan, sé mak kaer ita-nia nasaun, la'ós sira. Entaun, ida-ne'e sai asuntu ida ke interesante atu ita hotu tenke fó atensaun. Hanesan ha'u-nia parte espesialidade iha mídia, ha'u haree ba oinsá mídia nia papél atu hatún risku ida-ne'e, atu oinsá motiva joven sira ba dalan ne'ebé mak pozitivu. Oke, hanesan desportu, partisipa para iha fíziku di'ak, maibé tenke hanoin ba konstrusaun ita-nia nasaun nian, ne'e. Kada indivíduu ida iha nia papél, nia papél. Entaun, joven sira-ne'e, ita atu buat ki'ik de'it, hanesan fa'an sigarru iha dalan ka, ou halo bisnis hanesan restaurante ka, ou hadi'a roda, hanesan resiklajen ruma, ne'ebé mak ita bele halo fali kadeira ka. Buat sira-ne'e importante atu ita sosializa nafatin. Agora, servisu mak tenke integradu, departamentu hotu-hotu tenke, ministériu hotu-hotu tenke haree ba asuntu ida-ne'e, ita labele fó sala de'it dehan, oh, ne'e ba seguransa mak tenke haree. Komérsiu indústria iha ne'ebé, be agrikultór iha ne'ebé, motivasaun ba joven agrikultór sira iha ne'ebé. Agora to'o ona iha ne'ebé. Mina-rai tinan oin mai, hotu ona. Agora, ita-nia funsionáriu sira iha tasi ne'e mak komesa para uitoan-uitoan. Ne'e quer dizer, mina la iha ona, tenke oinsá preparadu ita-nia joven sira atu hasoru kampu ne'e. Agora tan ita tama ASEAN, kompetisaun ne'e maka'as liután, ita presiza prepara ita-nia ema fíziku, mentál, ho ita-nia matenek. Jadi mak ha'u konsentra iha konflitu arte marsiais ne'e. Maibé hanesan jéneru fila fali, ne'e? I fila fali tanba ita iha ne'e sistema patriarka mak domina. Maibé ita mós tenke hanoin katak papél inan sira importante ba formasaun oan. Liuliu, ita bele dehan katak nasaun ne'e ne'e, inan ne'e importante. Tanba inan mak forma ema hotu atu moris iha nasaun ida-ne'e. Entaun presiza ita haree ba inan, primeiru fila ba inan ne'e, nia rasik nia fíziku, nia mentál, ho nia ekonomikamente, ne'e tenke preparadu para nia bele fahe nia domin, ho nia matenek, nia bá haree nia família. Husi ne'e mak bele iha la'en sira ne'ebé mak saudavel, oan sira ne'ebé mak iha saudavel, para konstrui be ita-nia be sosiedade ne'e ho di'ak. Entaun, ida-ne'e sai ha'u sente ida-ne'e interesante, tanba ita-nia violénsia doméstika ne'e númeru ne'e nunka tun-tun. Nafatin, nafatin, depois ita uza buat ida hanesan uza rezolve família ne'e mak barak liu tanba loos ita-nia família ne'e, ita-nia kultura ne'e forte. Atu rezolve konflitu bazeia ba jéneru ne'e, atu uza ida-ne'e. Maibé buat ne'e nafatin halo, nafatin halo, nafatin halo. Tan feto sira barak moris iha presaun, labele espresa sira-nia an, labele fó másimu ba sira-nia família, no mós ba servisu fatin ne'ebé sira servisu. Entaun ida-ne'e ita presiza haree hotu. Ha'u hanoin husi peskiza sira-ne'e ita bele fó kontribuisaun ba ita-nia instituisaun boot sira. Hanesan Sekretáriu Estadu ba haree ba asuntu jéneru, no mós ba ita-nia seguransa ohin iha konflitu karik ba ita-nia seguransa pás konflitu. Atu halo servisu integradu ba haree asuntu sira-ne'e. Ida-ne'e mak sai ha'u-nia preokupasaun durante ne'e. Oke, ha'u hanoin espera husi mana nia peskiza ne'e ita bele halo kria buat foun ba ita-nia rai. Mana atu fó uluk mana nia tips ka mana nia motivasaun ba feto sira ne'ebé mak agora daudaun hala'o hela sira-nia estudu. Tuir mana nia haree ne'e, estudu ida ne'ebé ke aas sei relevante hela ka lae? Oh, sin, sin. Ha'u hanoin, ha'u-nia konsella liuliu ba alin joven sira. Lalika ta'uk atu esplora. Iha ne'ebé de'it imi bá, ne'e. Aprende kada momentu ne'ebé mak imi iha. Ema ita imi-nia sorin atu ema ne'e matenek ka, atu ema ne'e nataton ka. Aprende de'it, iha buat ruma mak iha ne'ebá fó kontribuisaun mai ita. Agora, atu ema ne'e kiak ka, ema ne'e riku ka. Halo interasaun ema hotu, ita aprende buat barak. Depois lalika ta'uk, por ezemplu, oh, ha'u haree ida-ne'ebá halo, ha'u ta'uk. Lalika, dalan ne'e sempre iha kuandu ita hakarak. Entaun, husu, hanesan, uluk ha'u seidauk hetan bolsa estudu, ha'u la'o tama tiha embaixada, ha'u lori ha'u-nia dokumentu tama embaixada hira ne'e ha'u husu hotu. Ha'u husu tiha ida aban atu entrevista, ha'u iis manas ohin loron ne'e atu prepara ha'u iis manas loos. Bedoko, maibé buat sira-ne'e ne'e, loron ida ó liu tiha dezafiu ida, ne'e kmaan ona. Aban fali ó sente ida-ne'e baibain ida. Bainhira ó liu fali dezafiu ida, baibain. Ne'ebé lalika ta'uk, apalagi kuandu imi iha apoiu husi imi-nia família tomak iha, maibé imi la uza oportunidade ida-ne'e. Sira ne'ebé mak la iha oportunidade, partisipa iha grupu juventude, grupu voluntáriu sira iha bairru. Sempre ita kuandu halo buat ruma ho laran, Maromak sempre hatudu buat dalan ne'e sempre iha. Ne'ebé lalika ta'uk, hanesan investe nafatin nia língua, ne'e importante. Ba alin feto sira, ha'u hanoin importante mak ne'e, kuandu ema fó konfiansa, presiza kaer konfiansa ne'e ho di'ak. Ne'e para atu oportunidade seluk ne'e mosu. Hanesan ita-nia inan-aman sira, ita-nia maun sira fó fiar ita atu ita bá eskola, mak ita hanesan la uza ho di'ak, ita la atu da próxima vez ita husu fali sira la ne'e, la. Maibé tanba ho de'it konfiansa ne'e. Ne'ebé nafatin persisténsia ho ita-nia konsisténsia ba determina atu halo buat ida-ne'e, tenke nafatin motiva. Motiva nafatin. Dadeer hadeer mai hanoin uluk buat ne'e. Kalan atu toba hanoin ida hakarak ida-ne'e. Ne'e ajuda tebes atu ita loroloron ita hadi'a nia uitoan-uitoan para atu alkansa to'o iha ne'ebá. Agora ba fali, kuandu iha parseiru tenke esplika ba parseiru, por ezemplu. Ha'u uluk hanesan esperiénsia de'it. Kuandu uluk ha'u-nia namoradu sira uluk eskola, tuir ha'u, ha'u esplika tiha. Ha'u hakarak aban-bainrua kontinua to'o hanesan ne'e. Se prontu suporta ha'u entaun bele, ita bele namora. Mas se la prontu, entaun la buat ida, di'ak hela, hanesan ne'e. Hanesan ne'e, ne'ebé, hanesan tenke, domin bele iha domin, maibé tenke uza hotu rasisíniu. Ita-nia lójika ne'e hotu. Ne'ebé, nafatin ida-ne'e, oportunidade ne'ebé hetan kontinua, memang ita tenke, primeiru ne'e ita hanesan bahasa Indonesia bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Terus tiha uluk lai, nabilan ne'e sei mai. Jadi mak ha'u ko'alia ba ha'u-nia estudante sira iha kampus mós hanesan ne'e. Di'ak, telespetadores, ohin ita konversa lubuk ida ona ho mana Dulce kona-ba mana nia esperiénsia lala'ok estudu husi ninia nivel universitáriu i no mós to'o remata ninia doutoramentu. Antes ita atu kontinua ba segmentu segundu, mai ita akompaña publisidade badak tuirmai. Di'ak telespetadores, hamutuk fila fali ho ha'u Imelda Jerónimo iha programa Feto iha Karreira. Di'ak mana, ohin ita konversa lubuk ida ona kona-ba mana nia lala'ok estudu no agora ha'u hakarak atu mana fahe mana nia esperiénsia, mana hahú mana nia karreira profisionál ne'e iha ne'ebé no esperiénsia saida de'it mana hetan iha mana nia karreira ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan uluk ona, ha'u hahú husi sekundária. Hahú husi sekundária, wainhira hakerek artigu badak sira ba jornál Pariri, depois ba mós mídia STL, momentu ne'ebá. Entaun, husi ne'e mai kontinua ba Casa Produção Audiovisual, ba História do Futuro ho Povu nia Matenek. Husi ne'e mai fali, mai hamutuk ho United Nations Population Fund, ne'e mak be UNFPA, ne'ebé fokus ba feto no labarik sira. Entaun, iha ne'e, hanesan mós konsultante ba komunikasaun, entaun iha dezenvolvimentu ba outdoor, graphic design. Entaun ajuda barak ba moras dezeñu gráfiku sira-ne'e ba panfletu sira ne'ebé ami halo ba ospitál sira, mós ba taka iha dalan sira. Ida-ne'e ha'u be iha graphic design, entaun ajuda iha graphic design. Hotu tiha mai tiha husi UNTL, hanorin voluntariamente iha UNTL durante tinan ida tinan rua. Kontinua fali ba mestradu. Ne'e fila mai nafatin hanorin iha UNTL. Entaun, iha UNTL hamutuk tinan 12 ona, hanesan dosente permanente. Iha Departamentu Komunikasaun. Agora mak, komu ha'u foti ona espesialidade halai ba pás i konflitu, entaun ami nafatin haree ba problema sosiais sira ne'ebé maka halo instabilidade ba ita-nia komunidade sira ka ita-nia ema vulneravel sira hanesan ita temi ona, labarik, feto, juventude sira. Entaun, ida-ne'e, no agora ha'u mós apoiu ona iha hanorin mestradu, iha ami-nia mestradu ba pás konflitu kalan ne'e, ne'e eskola kalan, iha UNTL. Entaun, ida-ne'e mak nafatin kontinua. Pernah mós hanesan ba ajuda iha SECOMS, ba konsultante iha ne'ebá, dala fulan rua, fulan tolu, maka ne'e. Seluk halo servisu ativismu mak barak, hanesan direitus umanus, hanesan konstrusaun pás, ida-ne'e mak iha konferénsia rejionál sira ami bá hasoru malu hamutuk iha Tailándia. Entaun, husi ita-nia parte, husi UNTL ita iha akadémika ida, ne'e mak ha'u mak reprezentante ba ita iha Human Rights Coalition, ne'e ba fokus liu ba haree direitus umanus, violasaun direitus umanus ne'ebé mak iha parte akademia nian. Hanesan estudante, profesór sira ne'ebé mak hetan ida-ne'e. Entaun, iha rejionál ne'e ami hotu luta ba academic freedom, no mós ba direitus umanus ne'ebé mak violasaun direitus umanus ne'ebé akontese ba profesór ho estudante sira. Ida-ne'e la loos haree de'it ba Timor, maibé ami haree hotu ba Indonézia nia kazu, ba, entaun, kada tinan ami hasoru malu dala rua hanesan ne'e iha Tailándia. No mós iha konstrusaun da pás, ami nafatin suporta atividade sira pás, konstrusaun pás iha rejionál, no mós iha ita-nia rain rasik, hanesan kolega sira ne'ebé mak NGO lokál sira hamutuk, ami rede feto sira hotu, ami haree hamutuk ida-ne'e. Depois iha mídia dala ruma hanesan ita iha instituisaun mídia sira, asosiasaun jornalizmu, karik presiza suporta, ha'u bá suporta ba sira, seminár, palestra ruma. Ne'e fokus liu ne'e. Oke, di'ak, ha'u hakarak tama uluk ba mana nia karreira nu'udar dosente. Durante tinan barak ona mana sai dosente iha UNTL. Prosesu ida oinsá mak mana bele mantein nafatin mana nia karreira nu'udar dosente i depois esperiénsia saida de'it mana hetan nu'udar mana hala'o mana nia knaar hanesan dosente iha UNTL? Sin, ya, ami iha UNTL difikuldade barak loos, maibé hanesan ha'u-nia kolega sira joven sira idade hanesan ha'u dala ruma ema la aguenta iha ne'ebá. Ema halai hotu, maibé. Maibé, hanesan ida-ne'e hanesan vokasaun ida karik, hanesan ita haree hanesan vokasaun. Tanba ami difikuldade barak loos em termos de ekipamentu, sala de aula, iha mós biblioteka ne'ebé mak ladún sufisiente, buat sira-ne'e hotu, maibé ita hanoin de'it ba, se la loos ita entaun sé tan, ita hein ba ema malae sira mak hanorin ita kan, sá. Entaun, ida-ne'e motiva hanesan durante ha'u, ne'e, ha'u hanesan toman ona, ita toman hanesan ohin inglés, ita deal ona ho ita-nia situasaun ne'e. Entaun ita, maibé buat ne'ebé mak halo ha'u ánimu nafatin ne'e mak kada tinan joven sira mai ne'e, joven sira ne'ebé mak iha espíritu foun, ita sente katak ne'e hanesan be bibit, hanesan be fini di'ak ne'ebé mak ita presiza kuidadu. Entaun, ida-ne'e halo anima ita atu kada tinan ne'e ita deskubrimentu foun. Agora sira mai ho ideia foun, iha karakterístika foun, iha be inovasaun, hakarak ida-ne'ebá, hakarak. Entaun, ami profesór sira nafatin suporta sira-nia motivasaun. Karik hanesan ekipamentu sira la iha, ami ajuda husi kolega sira ne'ebé mak iha liur, ou estúdiu sira ne'ebé mak iha liur atu ajuda ami. Depois hanesan atividade umanais sira hanesan be umanidade nian, ne'e mós joven sira barak ita, ne'e, ita servisu ho sira, ita sente hanesan ita mós ho espíritu ida-ne'e, espíritu ida semangat ne'e. Entaun, ida-ne'e mak halo ha'u hanesan gosta atu mantein nafatin iha ne'ebá. Mezmu ke difikuldade barak, mas nafatin atu be iha área ida-ne'e. Agora ba oin hanesan ha'u hakarak ne'e mak hanesan biblioteka ne'e, biblioteka ne'e mak tenke di'ak para joven sira nafatin deskobre, wainhira lee, deskobre buat foun barak. Tanba ami profesór sira, ami ko'alia, mas buat hotu-hotu deskobrimentu ne'e, ema ida hanesan buat ida klik ne'e mai ne'e. Ne'e kuandu hetan ona be buat ida ne'e mak ne'e klik ne'e mai, ne'e pasti gostu ne'e kaer, ne'e sei kontinua be hakarak hatene tan iha área ida-ne'e. Tanba ami-nia papél mak hanesan gia sira, fó dalan ba sira, mas ema indivíduu ida tenke halo deskubrimentu mesak. Ida-ne'e mak hodi pega gostu bele dezenvolve nia an. Oke. Hanesan mana nia knaar hanesan dosente, misaun boot saida mak mana sira fó ba estudante sira iha UNTL, misaun saida mak mana sira kaer iha mana sira nu'udar dosente? Oh, ami UNTL, ami nafatin iha ho ami-nia alma mater, iha ami-nia inu nasionál. Entaun, buat hotu ne'ebé mak be ami prepara joven sira atu serví ba komunidade, ne'e, komunidade. Entaun, buat ne'ebé mak sira iha, ne'e mak ami iha ami-nia estájiu profisionál, no estájiu komunitáriu. Buat ne'ebé mak sira aprende, sira tenke fila ba komunidade. Entaun, ita hotu komunidade ne'e hanesan ita-nia laboratóriu ida iha ne'ebá. Ita labele patokan livru. Livru ne'e dehan hanesan ne'e, mas iha tinan ne'ebé mak diferente, iha realidade ne'ebé diferente. Entaun, liuliu social science ne'e, siénsias sosiais ne'e, muda kada ora, kada minutu, ne'e. Por ezemplu, agora imi haree de'it Trump hasai desizaun ne'e. Ne'e muda ema totál, ema na'in hira nia moris ne'e. Entaun, peskiza nafatin ita halo, estudu ita nafatin halo. Entaun, ida-ne'e kontinuasaun umanidade nian ka lae, ne'ebé ita tenke kuda. Mas misaun boot ne'e mak umanidade ne'e. Ba bem da humanidade ne'e. Ida-ne'e mak boot. Oke, mana, hanesan ohin mana esplika, mana mós inklina hotu iha UNFPA, no mós SECOMS. Esperiénsia saida de'it mak mana sira hetan iha ne'ebá? I no mós lala'ok servisu oinsá mak mana sira hala'o? Instituisaun rua ne'e diferente, tanba ida-ne'e ajénsia internasionál, ida-ne'e governu. Entaun, ajénsia internasionál ne'e iha hotu nia servisu ne'e planeadu, ne'e? Planeadu, sira iha kedas sira-nia planu servisu internasionalmente, no mós nasionalmente. Entaun, internasionál ne'e mak interaje ho nasionál. Maibé, kada diferente situasaun iha nasaun sira seluk ne'e diferente, inklui Timor. Entaun, buat ne'ebé mak uluk ha'u halo ne'e interesante, ha'u aprende husi sira ne'e, i tenke haree ba ita-nia realidade Timor nian ne'e. Por ezemplu, hanesan, ami momentu ne'e iha kampaña ba planeamentu familiár. Entaun, ida-ne'e kontra ita-nia povu sira iha ne'e nia be, hanesan ita katóliku, ida-ne'e, toman, labele ita espor demais. Entaun, momentu ne'ebá, ami, ha'u servisu hamutuk ho padre sira balu, madre sira balu, atu, ne'e. Entaun, ha'u mós partisipa ba enkontru hanesan komunikasaun ba rona hotu sira-nia ko'alia, depois mai ami dezenvolve materiál. Por ezemplu, hanesan planeamentu familiár ne'e, ha'u tenke gambar, graphic design tenke gambar be métodu hira ne'ebé mak inan sira bele uza. Entaun, ne'e mós ita fó opsaun, depois indivíduu sira mak deside, ne'e ka lae. Tanba ita-nia nasaun demokrátika, ita respeita ema hotu nia desizaun. Maibé igreja mós halo nia papél, hanesan oinsá hanorin hotu iha parte ida-ne'e para atu kontribui. Ida-ne'e ha'u aprende importante loos ho ajénsia internasionál sira. Oinsá métodu internasionál atu aplika ne'e haree ba ita-nia kontestu lokál. Ida-ne'e, no momentu ha'u sei joven, be aprende buat barak ho sira. Depois, mai fali iha governu, no governu ida ho nia polítiku, hotu-hotu mai ho pasta, entaun ida-ne'e mós sai hotu dezafiu boot ida. Mas hanesan akadémiku, ha'u haree buat ne'ebé mak pozitivu, ne'e. Nafatin fó hanoin ba ita-nia, ne'ebá labele. Imi-nia papél hanesan ne'ebá, mas ita tenke tuir dalan, ne'e, hanesan ne'e. Hanesan ne'e, iha SECOM, hanesan ita iha ita-nia étika deontolojia, ita iha ita-nia lei komunikasaun sosiál. Entaun, buat sira-ne'e padraun ne'e tenke haree lai ita-nia orijen ne'e mai husi ne'ebé. Se ita ne'e nasaun demokrátiku. Ita ne'e iha nasaun ne'ebé iha relijiozu, iha kultura. Buat sira-ne'e ita tenke aliña ho ida-ne'e. Entaun, nafatin fó hanoin ba kolega sira. Momentu ne'e ha'u hanesan ne'e, fó hanoin ba kolega sira atu la'o ida-ne'e. Maibé ita iha, hanesan ita iha ita-nia kantor, PDHJ, ita iha instituisaun barak ne'ebé mak tau matan ba buat sira-ne'e, be ha'u-nia laran ladún. Hanesan akadémiku fó nia kontribuisaun, maibé iha parte seluk mós fó nia kontribuisaun atu fó hanoin nafatin. Ita la'o iha koredór. Maibé labele kontra ita-nia direitus umanus, ita-nia komitmentu ne'ebé ita halo durante ne'e, ita luta ba ida-ne'e ne'e. Oke, di'ak mana, hanesan ohin mana esplika lubuk ida ona kona-ba mana esperiénsia. Tuir mana nia hanoin ne'e, saida mak mana hakarak atu haree ou mana hakarak atu muda iha ita-nia rain ne'e, ba iha parte edukasaun no mós ba média? Buat hotu ne'ebé mak ha'u-nia esperansa agora ba oin ne'e, ha'u hakarak hanesan inan-aman hotu atu motiva nia oan sira ba eskola. Importante ida-ne'e. atu sira aban-bainrua atu sai saida ne'e, ita la importante. Maibé ita-nia papél hatama sira ba eskola, ida-idak kuandu sira matenek ona, ida-idak buka ona nia jeitu, hatene ona dehan área saida mak sira hakarak ba, ita suporta. Ita labele dehan, "Oh, ne'e la di'ak, ne'e la di'ak, ha'u hakarak koi dehan man." Husik sira ba, sira aprende, depois sira deside saida mak sira hakarak halo. Maibé ita tenke suporta, suporta forte ne'e husi inan-aman. Profesór sira ajuda fó liga, maibé oinsá inan-aman sira iha uma laran atu investe ida-ne'e. Tanba ha'u ho kolega sira ami dosente barak, ami realiza katak buat ne'ebé mak ita iha Timor fraku ne'e mak husi uma laran. Uma laran ita sei fraku tanba ita la halo kostume ita-nia oan sira lee livru, ita la halo ita-nia oan sira atu asiste buat ne'ebé mak edukativu. Apalagi ohin loron ne'e iha sosiál media, ita-nia oan sira loroloron scroll de'it buat sira ne'ebé mak ita la hatene nia orijen ne'e atu ba violentu ka, atu ba buat ne'ebé mak la loos ita-nia orijen, ita ema Timor nia orijen. Entaun, bele aprende, maibé buat hotu oinsá ita-nia adaptasaun ba ida-ne'e. Adaptasaun ho di'ak, ho ba dalan pozitivu di'ak, maibé adaptasaun ba negativu, ida-ne'e ita kuidadu. Entaun, nafatin inan-aman ohin loron ho teknolojia, dudu sira ba dalan di'ak, fó akompaña sira ba iha, por ezemplu, se asesu ba dijitál karik, asesu ba média sosiál karik, nafatin akompaña sira. Depois, livru ne'e tenke lee, tanba vokabuláriu barak mai husi livru. Ha'u triste tanba ohin loron ita joven Timor sira kuandu ko'alia ne'e, vokabuláriu ne'e tenke tolok. Kata bantu ne'e, kata bantu. Ne'e hatún tebes ita-nia dignidade, dignidade. Ha'u-nia kolega malae sira mai ne'e, de'it sira mai ha'u halo tradusaun. Ha'u la'o ho sira ba ne'e, ba akompaña ba sira-nia eskola ka ba ne'e. Ne'e triste ida mai ita Timor. Ha'u hanoin madre padre sira mós agora iha ne'e balun levanta ona kestaun ida-ne'e, Ministériu Saúde mós ha'u la hatene sira levanta ona, mas ida-ne'e la loos ita-nia karakter Timor. Ha'u la hatene ida-ne'e hanesan vísiu ida ne'ebé mak mai tutan, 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 hodi sai tiha buat ne'e hanesan ita-nia kultura, maibé la loos, la loos kultura Timor. Ida-ne'e ba oin ita tenke hadi'a, ida-ne'e triste hanesan. Ita tenke investe ita-nia oan sira lee barak. Jornál ka buat ruma, sira mak ita hetan dala lori sira lee de'it loron ida parágrafu ida. Ne'e mós ajuda ona sira, loron ida parágrafu ida. Ida-ne'e mak be, ha'u hanoin ita presiza investe. Seluk ba ha'u-nia alin feto sira, ha'u hanoin nafatin fiar imi-nia an, desizaun saida mak imi foti, ko'alia didi'ak ho imi-nia parseiru, imi-nia namoradu, ka imi-nia la'en. Esplika didi'ak ne'e ba bens do comum, ne'e, família nian. Se ó matenek, ó lori tan osan uitoan tama, ita-nia família di'ak liután. Ita-nia oan sira hetan oportunidade di'ak liután. Ne'ebé, kazál sira tenke suporta malu, ne'e. Bele mós imi kaben sedu ona, maibé nafatin suporta malu ba dezenvolvimentu kaben nian, ó-nia kaben, ó-nia katuas-oan nian, mós ba ó-nian. Entaun nafatin, ne'e ita evita ba be. Sa, ne'e eduka ita-nia oan sira ba oin. Mas lalika ta'uk, oportunidade iha liur ne'e barbarak, bolsa estudu de'it barak halimar. Maibé ita-nia joven sira ta'uk, lakohi bá tanba hanesan JICA tinan-tinan ne'e tenke buka ema atu aplika. Bolsa estudu Austrália sira-nian, Brazil nian, barak halimar. Maibé ita la iha korajen ida-ne'e atu aplika. Ha'u fiar katak língua ne'e buat ketak importante, siénsia ne'e buat importante liu. Maibé língua ne'e neineik adapta, ita sei alkansa. Entaun, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak buat, investe nafatin iha estudus, ba labarik feto sira, ba labarik mane sira, joven sira, lalika ta'uk tanba oportunidade barak mak iha liur, maibé ita hanesan lakohi peskiza, lakohi husu ema ne'ebé mak pernah halo tiha ona. Entaun ida-ne'e mak halo ita hanesan ta'uk atu bá buka bolsa ka ou kontinua ita-nia estudu. Entaun, iha, por ezemplu, hanesan iha embaixada barbarak oferese bolsa estudu, Brazil, Austrália, Japaun, depois ita iha instituisaun sira privadu, hanesan ADB, ou ka iha JICA, entaun sira-ne'e fó hela bolsa, maibé ita-nia alin juventude sira mak hanesan motivasaun atu bá aplika ne'e, hanesan ta'uk língua, ta'uk sira, wainhira ema entrevista, ohin loron ne'e buat hotu-hotu iha média, liuliu iha internet ne'e, oferese tiha hotu ona, hein ó tau de'it ona. Lalika gasta ba sosiál media, loroloron haree ema seluk nia status ne'e. Tau de'it iha ne'ebá oinsá entrevista profisionál ba bolsa estudu. Ne'e iha ne'ebá ema fó tiha hotu tips ona. Ou ka oinsá estuda língua. Ne'e iha ne'ebá ne'e iha programa YouTube ne'e ema hanorin língua ne'e barak loos, atu língua saida de'it iha. Depois ita mós iha mekanizmu eskola sira baratu iha ne'e barak loos. Ha'u labele mensiona iha ne'e tanba instituisaun sira, ita labele promove fali instituisaun sira, maibé kursu privadu sira ne'ebé maka halo mós ladún karun, ne'e baratu, baratu. Bá tuir lai ida baratu ne'ebá, depois hakarak ijazah ida be kompletu ne'e mak bá se instituisaun boot ne'e para iha sertifikadu ne'e naran ne'e di'ak ba ita aplika. Maibé husi hanesan ha'u ha'u-nia formasaun língua ne'e desde ki'ik ha'u SMP ne'e bá tuir ona kursu-kursu sira ema fó iha igreja ka, fó iha parókia ka, fó iha bairru ka. Rona, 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 to'o aban-bainrua osan iha bá ida layak uitoan ne'ebé ita simu nia sertifikadu di'ak ne'e bá aplika. Ida-ne'e. Ne'ebé siénsia ne'e importante, ita la hatene dehan atu aplika ne'e iha ne'ebé, ita la hatene, mas ita aprende in somehow, inglés karik, in somehow iha oportunidade ida mak klik ne'e mai, ita uza duni ba ita-nia vida, mezmu ke ita aprende enjeñaria, mas aban-bainrua ita iha ekonomia fali, ita doutór, mas aban-bainrua ita iha fali entrepreneurship ka, ita iha fali investidór sira ka, ita buat hotu-hotu sei mai iha oras sertu, iha ne'e ita dehan, oi, uluk ha'u aprende buat ne'e ne'e, la saugati. Ne'ebé, ne'e hanesan motivasaun ida ba alin joven sira. Obrigada. Oke, di'ak mana, hanesan ohin ita hetan ona mensajen lubuk ida husi mana, importante tenke aproveita oportunidade ida ne'ebé mak iha, labele ta'uk, labele ne'e atu koko, maibé tenke iha mentalidade ne'ebé mak di'ak hodi prepara ita-nia futuru. Di'ak mana, antes ita atu kontinua ita-nia segmentu tuirmai, ita akompaña lai publisidade badak tuirmai. Di'ak mana, ohin ita ko'alia lubuk ida ona kona-ba mana nia esperiénsia estudu, i no mós mana nia karreira. Iha segmentu ida-ne'e ha'u hakarak mana atu fahe uitoan kona-ba mana nia família. Em primeiru, ha'u hakarak hatene uluk mentalidade ida oinsá mak mana hetan husi mana nia mamá no papá, hodi bele halo mana sai hanesan agora. Sin. Ha'u uluk nanain ne'e husi ha'u-nia inan-aman, klaru. Ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai ne'e be sira profesór hotu. Entaun, ha'u-nia pai ne'e uluk militár portugés, depois mai tempu Indonézia ne'e pega ai, hotu tama ita independénsia ne'e, kontribui ba hanorin be língua portugeza hotu. Iha Canossa, depois mai iha Eskola Externato São José. Ha'u-nia mãe mós uluk iha tempu portugés, nafatin hanorin, depois mai tempu Indonézia ba SPG, hanorin fali ho Indonézia, mai fali to'o independénsia. To'o agora sira na'in-rua retirement, pensiun ona, ka ita dehan apozentadu hotu ona. Ne'ebé motiva ida sira fó mai ha'u ne'e hanesan ne'e, ita buat hotu-hotu la tuur hein de'it. Ita tenke servisu mak han. Entaun, uluk hanesan dadeer ami sei toba, ha'u-nia pai dehan, ami sei toba ba ema hamoos ema nia to'os to'o tiha ne'ebá, imi-nian foin hahú. Liafuan ida-ne'e mak halo ha'u ta'uk loos desde uluk ha'u ki'ik, ha'u sente hanesan, kuandu ha'u de'it tarde ona ne'e, ui, ema hotu-hotu halo tiha ona ita sei be ne'e. Entaun, ida-ne'e mak halo hanesan ami dadeer-saan hadeer mai, hanesan ita fahe servisu uma laran, ida kalu ninian, depois bá eskola. Ida-ne'e metin. No mós orasaun, família. Buat hotu-hotu ita halo ne'e, atu di'ak ka la di'ak, buat hotu-hotu ita fiar iha Maromak, ida-ne'e. Ida-ne'e valór ida ne'ebé ha'u lori to'o agora, biarpun ha'u la'o eskola iha dook, iha rai sira-ne'e, nafatin primeiru Maromak, segundu mak buat seluk. Atu família ita suporta loos mana, sin, mana estudu sira. Entaun, ida-ne'e mak sai ha'u-nia modelu, modelu ba ha'u. Entaun, oinsá ho mana nia parseiru, suporta ida oinsá mak mana hetan husi mana nia parseiru rasik? Husi ha'u-nia kaben, so, ha'u dehan tiha introdusaun ne'e, antes ha'u atu namora ho nia, ha'u hatete tiha ona ba nia katak ha'u iha objetivu ida hakarak hanesan ne'e. Hakarak ha'u-nia estudu ne'e kontinua, hakarak sai feto ida ho modelu hanesan ne'e, suporta ha'u-nia família, ha'u-nia oan sira hanesan ne'e. Maibé, iha ema barak mós uluk tuir ha'u, ha'u hatete hanesan ne'e ema deziste tiha, ema la'o lakon tiha, ema dehan, ui, ne'e mehi aas, doutora, doutora aas. Maibé, ohin loron ami kolega nafatin, sira kuandu hetan ha'u, Hei, uluk nia dehan de'it sai doutór, sai doutór ne'e. Maibé ha'u-nia kaben ne'e, ha'u esplika, dehan ha'u atu kontinua, entaun ami iha oan ida tiha, dehan ha'u atu bá kontinua, oinsá, nia oinsá, nafatin suporta. Kuandu ha'u la hatene buat ruma, ha'u husu ba nia dehan, ida-ne'e ó presiza aumenta tan, hori ida-ne'e falta hela ba ó. Entaun, ida-ne'e nia kontinua suporta, ha'u-nia família sira mós suporta. Labarik ho ha'u-nia kaben, ha'u-nia família sira, família husi ha'u-nia kaben nian, ha'u-nian, ami haree hamutuk. Entaun, ida-ne'e ajuda loos ba ha'u atu bele hanesan livre atu espresa, atu hatete ba sira dehan ha'u hakarak hanesan ne'e. Ha'u-nia pai tan, komu sira uluk ema luta-na'in be, ema hanesan dehan, agora ita independénsia ona, imi joven sira la loos imi atu sei tanba esplora hanesan ne'e. Ka ita hakarak hein de'it, ita tuur hateke de'it ema seluk mak mai dezenvolve ita-nia rai. Ne'e mak ha'u-nia pai ne'e ko'alia liu hanesan ne'e. Ne'ebé suporta husi família ne'e másimu. Másimu, dala ruma hanesan ha'u bá kursu kalan, kursu inglés kalan, di'ak ida mak ha'u-nia la'en labele tula ha'u-nia pai, di'ak ida mak ha'u-nia biin sira, kuñadu sira, entaun ema hotu suporta. Oke, di'ak, hanesan ita hatene mana mós nu'udar inan, inan ida ba mana nia oan. Maneira edukasaun ida oinsá mak mana fó ba mana nia oan sira. I depois mana nia hanorin oinsá mak atu sira bele sai oan ne'ebé mak di'ak, no bele fokus ba sira-nia estudu. Loos, ida-ne'e agora sai dezafiu ida mai ha'u, hanesan inan, ho ha'u-nia kaben, hanesan aman, maibé ohin loron ita ko'alia ne'e, ita iha mundu teknolojia dijitál ida-ne'e, dezafiu barak loos, depois ita mós iha interasaun kultura hanesan ohin ita ko'alia ne'e, uluk ne'e diferente. Agora ne'e kultura oioin tama iha ne'e, ita iha Xina, ita iha Índia, ita iha ne'e komesa tama ona, depois ita mós iha dijitalizasaun. Ne'ebé difisil hanesan ita ba inan-aman sira atu ko'alia fó hanorin ita-nia oan. Maibé nafatin kaer ita-nia valór ida be hanorin ita-nia oan sira labele hanoin atu simu de'it buat hotu-hotu ho grátis. Ita tenke hanoin dehan haka'as an maka atu hetan buat ruma. Ne'e, por ezemplu, hanesan haruka sira estuda, labele fó buat hotu-hotu tuir sira hakarak, tenke halo hetan lai buat ruma hanesan. Di'ak iha matemátika ka, di'ak iha sa, iha hetan juara ka, ida-ne'e mak fó award ida ba sira para hodi sira bele hatene, oh, entaun ha'u hetan ida-ne'e tanba ha'u servisu maka'as ida-ne'e. Ida-ne'e depois mós ho fé ita-nia kultura, ita-nia ne'e tenke nafatin introdús ba sira ne'e para ita biarpun iha interasaun husi internasionál maka'as, maibé ita hatene ita valór ema Timor ema oinsá. Nah, la loos dehan ita-nia kultura la di'ak, la di'ak ne'e, ita iha ita-nia kultura, mas iha buat pontu pozitivu, pontu negativu hotu. Depende fali ba ita. Depende ba ita-nia implementasaun iha ita-nia komunidade, ita-nia uma laran. Entaun, por ezemplu, hanesan sistema patriarka, ha'u gosta ita-nia kultura, mas iha parte sistema patriarka, iha balu ha'u aseita, iha balu ha'u la aseita, ne'e mak hanesan dezenvolvimentu ba labarik feto sira-ne'e prioridade, ne'e implementa hotu ba uma laran. Atu labarik feto hotu-hotu iha direitu atu ba eskola, iha direitu hakarak hili buat saida mak nia hakarak, nia hakarak ba taekwondo ka, nia hakarak ba enjeñaria ka, nia hakarak ba badain ka, ita la bandu. Ida-ne'e importante. Ne'e kontribui ba ita-nia família no mós ita-nia komunidade. Ida-ne'e kuandu lori osan ona mai uma laran ne'e, ajuda tebes ba uma laran atu dezenvolve. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hanorin ba ha'u-nia oan, no mós ba ha'u-nia sobriñu ka ou labarik sira ne'ebé mak besik ha'u. Importante. Di'ak. Di'ak mana, hanesan ne'e, tempu mós la daudaun. Espera husi ita-nia sorumutu ohin loron, ita-nia feto maluk sira ou joven sira iha li'ur, bele hetan mensajen ne'ebé mak di'ak husi mana atu nune'e sira bele semangat liután hodi hala'o sira-nia karreira ou sira-nia estudu ne'ebé mak agora sira hala'o ba. Di'ak telespetadores, hanesan ita konversa hamutuk ona ho mana Dulce. Espera husi epizódiu ohin loron, ita bele hetan mensajen ida ne'ebé mak importante hodi bele hala'o ita-nia futuru ne'ebé di'ak liután. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, até tempu seluk. Obrigada, mana.